Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hape sabateng sena se molemo sabateng sena sa Morena Modimo wa hao ya tlang ho bua le wena letsatsing lena ya bileng a hela a itlamela wa bona ke wa hao wa ka mehla ke Thapelo wa Letete ke Letete la Mohale mme ke a o amohela mohi e motle ke re o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng ka letsatsi le nepahetseng e se ka Morena Modimo a ka o hlonolofatsa ha re tla ithuta le wena nako e kgutshwanyane ena hoseng hona hwa letsatsi e re ke o hopotse he mohi e motle hore re otla ka mahlakore a mabedi re otla ka mona ka YouTube re otla le ka Facebook ke Choose My Kgethela mme ho hotle haholo ha ya re ka dinako tse kang tsona tsena ebe jwale o nka nako ya hao metsotsonyana e mmedi e meraro hore o ke o bue le kapo o ko o arolelane le ditaba tsena tse wena o di bonang o di shebelletseng le bana beno le basebetsi mmoho le bana ba hao le batswadi ba hao bakereki mmoho le wena ba tle se ke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena mohi e motle tseo nna le wena re tlo ithuta ka tsona letsatsing lena sehloho sa ditaba tsa rona se bonolo fela se re o sona le dilemo o tla ikarabella o sona le dilemo o tla ikarabella mme re tla utlwa hore na ditaba tsena re di fumana hokae hobaneng ke di kgethile di le ka tsela yona ena e re ke hopotse hape hore mmohi haeba o na le dipotso kapo o na le dikopo tsa thapelo kapo o na le ditlatsetso therong ena kapo molaetseng mona o re tlang ho bua ka ona sabateng sena se halalelang o tlo bo so di ngola o di type hona mono moo o leng hona teng ntle le tshenyo ya nako mohi e motle e re tle re inamise dihlooho thapelong re tle re meme monga mosebetsi ona hore ebe yena a re tsamaellang ka pele a re etella pele mosebetsing ona a re bule dipelo dikelello di amohele molaetsa ona ha re rapeleng Jehova wa mehauhelo ntate wa morena le mmoledi wa rona Jesu Kriste ke rona bana ntate hape letsatsing le leng hape le kgethilweng ke wena re tlile ho wena ntate ho tla nwa metsi a wena o re lokiseditseng ona to quench the thirst lenyora lena leo re nang le lona la tsebo ya hao la ho atamela ho wena ntate ya matla ohle re kopa ntate o tsamaye ka pele ho rona ha re tla ho phetla dibuka tsa rona re tla phetla bebele re tla ithuta ka wena Jehova hoseng hona tsohle tseo re tlang ho di bala tseo re tlang ho di sheba re tlang ho ithuta re tlang ho bua ka tsona re tlang ho nahana ka tsona tle ke ebe tse tswang ho wena lehodimong tseo wena o sontso o di hlonolofaditse tseo re tlang ho ithuta ka tsona ntate molomong wa ka o tlo o ntshe fela tseo o ratang hore bana ba hao ba di tsebe tseo o ratang hore rona bohle re ithute ka tsona hoseng hona ka tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoledi wa rona Jesu Kriste amen mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ke thabile ha kae fela ha o re joinne kapo o na le rona hoseng hona hwa letsatsi la Sabata e re ke qale pele ka hore ke re ke lebohe Morena Modimo ke kgola ho bohlokwa hore ke lebohe Morena Modimo ka bophelo bo morena a ntse a re file bona haholoholo ke hopola bophelo ba ntate wa ka who just turned 95 ya tenneng dilemo tse 95 only last week ha se batho ba bangata ba fihlelang dilemo tsena tse ngata jwalo tsa bo 95 mme ke ka Morena Modimo fela re ka reng o fihletse dilemo tseo ha se ka bohlale ba hae kapa ba rona mme re leboha Morena Modimo re boka Morena Modimo ke hona thuto ya rona letsatsi lena mohi e motle e tla ba e kgutshwanyane ke tshepa hore e tla ba kgutshwanyane ka moo ke ihlophileng ka teng e tlameha e be kgutshwanyane e re fela o se o na le dilemo o tla ikarabella o se o na le dilemo o tla ikarabella e re mohi ntle le o senya nako re tle ke re nke ditaba tsa rona he lentsweng la Morena Modimo bebeleng ya rona re phetle dibebele tsa rona ka bukeng ya Johanne
buka eo re tlang ho shebana le yona ke ya Johanne, mme re tla bala kgaolo eo boholo ba yona haeba ha re no e bala kaofela. Tjhe, boholo ba yona ke Johanne kgaolo ke ya 9, Johanne kgaolo ya 9, moo morena Jesu a fodisang motho ya tswetsweng e le sefofu. Title ya teng ebile ya hlakisa hore motho enwa o tswetswe e le sefofu. Mme ke tla batla haeba o na le Bibele ya hao moo e leng hona teng haufinyana, o tlo ko o e hule o e atametse, jwale o tlo nno tshwaye dintlhanyana tse 2 tse 3 tse re tlang ho di sheba mona. Ha ele hantle molaetsa ona ka tsela eo ke o hlophileng ka teng, ke o bonang ka teng, re tla ithuta ka dikarolo tse 2 fela. Re tla nka kgaolo ena ya 9 ya Johanne, re ithute ka karolo tse 2 fela, ebe re a kwala, ebe ho fedile. Ha ke nahane hore ho hlokahala hore re ithute ka dintho tse ngata ho feta tseo tse 2 bukeng ena, kgaolong ena eo re tlang ho e sheba. Empa ditaba tsena o ka nna wa fumana hore they come close to you, to home, to your heart. Ke dintho tse leng hore re phela le tsona re le batho boholo ba rona, ebile tse ding ke dintho tse ntseng di re etsahalla maphelong a rona hona jwale. Ke tla nne ke ise leihlo ka letsohong lena la ka le letshehadi ka mona, hobane ka ho lona ke beile tse ding tsa ditaba tsa ka hona mona. Mohi e motle o tlo ske wa makala ha o bona ke ntse ke inamisa hlooho jwalo, ke hobane tse ding tsa ditaba tsena actually e re ke tle ke etse hore di skebe tsa re sokodisa, di hlahe hantle fela ka tsela ena. Mohi e motle ke tle ske ka di lebala tse ding tsa tsona, empa re tle re otle re nne re tswele pele. Ditaba tsa rona re di nka kgaolong eno ya 9 ya buka ya Johanne. Di re fela itse Jesu ha feta a bona monna e saleng a tswala a foufetse. Barutuwa ba hae ba mmotsa ba re, Rabai kapa Rabi, ke mang ya sitileng kapa ke yena kapa ke batswadi ba hae ha ile moo a tswetswe le sefofu? Temane ya 3, Jesu a ba araba a re, ha ho a sitwa yena le ha ile batswadi ba hae, empa e le hore mosebetsi ya morena Modimo e bonahatswe ka yena. O tlo tshwaye taba yona eno mo reng hore mosebetsi ya morena Modimo e tle e bonahatswe ka yena. Diphetolelo tse ding tsa sekgowa di re hore morena Modimo a tle a itlotlise ka yena kapa ka bophelo ba hae. Ha re fete hanyane re tlo kgutlela ho yona taba ena, ke karolo ya pele ya ditaba tse re tlo ithuta ka yona. Karolo ya bobedi e teletsana ke ena e re e ka kgona ke etse mesebetsi e ya ntate ya nthumileng, ke verse 4 mono, ha ena taba. Verse number 5 re fete ho yona, ha ke sa le lefatsheng ke lesedi la lefatshe, itse hoba a bue jwalo a tswela pele a tshela mathe a mo fodisa, a mo tutubolla mahlo. Mme ho thwe sefofu ke temane ya 7, mme sefofu sa iphotla sa kgutla se bona. Ntho e ntle hakalo ha motho a tswetswe a eso ka bona letho, ebe o se a bona. Empa ithute ho tloha ho temane ena ya 8, jwale ke karolo ya rona ya bobedi ya ditaba tsa rona ena. E re ba ahisaneng le yena le ba neng ba mmone pele hore ke mokopi ba re, na enwa ha se ya neng a dula a kopa na? Ba bang ba re ba ne ba re ke yena, ba bang ba re o tshwana le yena, empa yena a re ke nna, e fela e le nna yane ya neng a sa bone e le sefofu, kgetlo lena ke se ke bona. Ya ba mmotsa ba re, mahlo a hao a tutubolotswe ka mokgwa o jwang? Temane ya 11 a araba a re, motho ya bitswang Jesu o entse seretse mme o nnetile mahlo ka sona, a nto re ho nna ya letsheng la sile o iphotle. Mme fela e le jwalo, Jesu o ne a tshilo jwalo, ke ile mme hobane ke iphotle ka bona. Ya ba re ho yena, yeo o kae na? A re, ke tsebella kae? Ha ke tsebe. Ba mo isa ho Bafarisi ba eo ya neng a foufetse pele. Athe letsatsi leo tsena di neng di etsahala ka tsona e ne e le Sabata, ha ne a tutubollwa. Jwale Bafarisi ba mmotsa ba ka moo a kileng a bona ka teng. A re ho bona, he bana, ha ka le a mpotsa tje, ke qeta ho hlalosa. Motho ke ena o mpeile seretse mahlong mme ka iphotla ka bona.
verse 16 ka baka leo bafarisi ba bang ba re motho eo ha se wa modimo hobane ha boloke sabatha ba bang ba re motho eo ke moetsadibui motho ya moetsadibui a ka etsa jwang mehlolo e mekale ka ho mme phapang e ne ile teng ha ka bona go bontsha go ba qabana mme ba boela ba re ho sefofu wena o reng he ka ena motho eo ya o tutubolotseng wena ko bue ka ena motho ya o tutubolotseng wena o reng ka ena ha o tutubolotse a re nna ke tseba fela hore ke moprofeta empa bajuda ha ba ka ba dumela hobane o ne a foufetse kore ba bang ba dinea le the very fact ya hore o ne a foufetse mme ke eo o se a bona ho fihlela ba bitsa batswadi ba eo a neng a foufetse ba re ba botsa batswadi ba re na enwa ke mora wa lona eo le reng o ne a tswale a foufetse na jwale o se a bona ka tsela efeng batswadi ba hae ba araba ba re re a tseba hobane enwa ke mora wa rona le hobane o hlahile a foufetse empa ha e le ka mokgwa a bonang ka ona jwale ha re o tsebe le ya mo tutubolotseng mahlo ha re mo tsebe mmotseng e le yena o se a na le dilemo mme o tla ikarabela ke moo sehloho sa rona sa letsatsi lena se hlahang hona teng o se a na le dilemo o tla ikarabela yaba ke e fetola fela ke re o se o na le dilemo wena mmohi e motle o tla ikarabela batswadi ba hae ba ne ba bua jwalo ka ho tshaba bajuda ka hobane bajuda ba ne ba rerile hore motho ofe kapa ofe ya buang ka Kreste o tla ntshwa sinagogeng ha re theola re feta mane yaba ba boela ba re ho wena o kile wa etsang ha o tutubolotswe mahlo a hao a tutubolotswe jwang yaba setjhaba kaofela o botswa ke ena o botswa ke mofarisi o botswa ke yane le batswadi ba hae ba re o sa le moholo o sa na le pasa ha e kona ha ikarabelle motho yaba hore a ba araba a re ke se ke le boleletse mme ha le ya ka la mamela na taba eo le boetse le rata ho utlwa ka baka la na le lona le rata ho ba barutuwa ba hae empa wa fumana hore ha ho le jwalo empa ba qetella ba etsa ba mo rohaka ba re ke wena o le morutuwa wa hae rona re barutuwa ba moshe ha o tswela pele temane ya 36 ya 34 mane tsena tse ding re tla nne re di bale ke batla temane ya 34 mane re e bale jwale re tsebe ho kgutlela ditabeng tsa rona morao ba bang ba qetella ba mo arabetse ka morao ga ikarabela hape a bontsha hore motho eo nna ke tsebe ha ke tsebe mo a tswang teng ha ke tsebe le hore na o tutubolotsiwang mahlo fela ntho e nka o le jwetsang yona ke hore ke wa modimo hobane o entse mesebetsi ya morena modimo qetello ba morwaka hape ba mo araba ba re o tswaletswe le dibeng ka hohle mme o ka tla ruta ke nna ka righteousness ka ho loka yaba ba mo leleka ba mo lahlela ntle kwana ao ditaba tse maswabi ditaba tse bohloko morena modimo a hlonolofatse palo ya lentswe la hae pali ena le thuto ena ho nna di ile tsa nqholotsa kapo ka di hopotswa ke ho qholotswa ke ditaba tse ding tse ile tsa hlaha hona marangrang mona tse neng di qoqwa ke ausi e mong wa ngaka Maseru mono ha ke re Maseru mono sentse o bolella hore ke hojananyana le Maseru empa ke ile ka re ka fihlana le ditaba tse ding tsa bophelo ba ausi e mong wa ngaka mono ya reng o dilemo di 35 hona jwale ka nnete ke ngaka e bonahalang e tsebahala Maseru mono ya bontshitseng bophelo ba hae e le bophelo bo bileng thata haholo ebile yena ha re o bolela ditaba tsa bophelo ba hae tsa ho hola wa hae a re le yena o qholoditswe ke ditaba tsa lefu la e mong ya tsebahalang Maseru mono eo ba bangata e ne le a business woman ya bitswang Molex ya ileng a hlokahala haufinyana jwale o re yena ha a tla bua taba tsa hae o ne a qholoditswe ke tsa Molex jwale le nna tsena ditaba tsena morena modimo o mphile tsona ke ile ka qholotseha ha ke mamela ditaba tsa bophelo ba hae ke di utlwa hona marangrang mona a di qoqa ka be ke hopola ditaba tsena tsa temana ena ditemana tsena kapa kgaolo ena ya 9 ya Johane ke thutileng yona
mona mme o bontshitse ka bokgutshwanyane mo mohlomong ba ebang ha ba ka ba di bona o bontshitse bophelo ba hae ebile bo thata haholo nka hla kare o bontshitse bophelo ba hae bo qadile bo le hantle mme wa hae le ntate wa hae ba phetse hantle ba bile ba ena le hona ba mo fa ka letsohong ka dinako tsohle e le ngwana a phetseng hantle a sa hlokeng ho bile ho na le makoloi habo ho fihlela ha le dilemo di robedi ke kgolwa ke ha batswadi ba hae ba hlokahala pretty much in quick succession wa hlokahala ntate wa hae pele Medat a bolauwe kae mono pela bo Agric College setopo sa hae sa fumana hona teng ka morao ho mono not so long ka mora teng mme wa hae a otlwa ka tshepe ke motho mme madi a rothela ka bokong ka tsela eo a e hlalosang ka teng kapa ke utlwisiseng ka teng ya ba haufinyane ka morao ho mono wa hlokahala ebile batswadi ba hae ne bile ba sa mo siya fela ne ba mo siya le di-policy tsa tjhelete le ding o bontshitse ka mokgwa o bophelo ba hae bile ba fetoha ka pele ka potlako tjhelete tseno tsa nkuwa tsa jowa ho etsahala jwang ya ba bophelo ba hae e ba ho sotleha ba ho hloka dieta ba ho hloka sekolo fees ba ho hloka lerato ba ho hloka kgotso ya ba ntse a itshela ka dikgapha fela ho fihlela a ba fihla sekolong se seholo sa setjhaba a fumana mohlankana eo a ile bang ke o nyala hona tje mme ba qetella ba nyalane mme ntse e le molekane wa hae mme a qala ho fumana lerato ka morao ho mono la monna wa hae a qala ho fumana lerato la matsale wa hae mme matsale a qala ho fumana lerato le ngwana eno ya qetang ho ba le yena kore e le lerato fela jwale ebile a flourisha a kena le sekolo jwale a fumana dihlapiso ka dinako tsohle a hlapiswa ebile o ntse a ithutela tsena tsa permanent head damage tsena tsa hore e be ngaka e seng makgenkge kapa nkgekge kapa makgerenkgwa e hle e be ngaka ka lengolo mme ke ditaba tse monate ha o so di bala hona jwale hore bophelo ba hae ka tsela eo jwale bo fetohileng hape bo shebileng hodimo ha ke re hodimo ke bolela positive bo seng bo atleha ka dinako tsohle a fumaneng lerato la motswadi ho eo e leng mme wa hae matsale ho feta ba neng e le bahlokomedi ba hae bao a neng a siwe le bona a phetse le bona ka dinako tse telele o bontshitse ka nnete bophelo ba hae hona jwale e se le bophelo bo monate a bile a sena le kgang kapo le pelo e mpe against bano ba mo hodisitseng taba tsena di ile tsa nqholotsa mme ka utlwa di amana le ditaba tsena haholo jwale re kgutlele hona temaneng ena mohi e motle ya motho eno wa rona ya tswetsweng e le sefofu kgaolong ya borobong ya Johanne mono e fihla ho hlaloswa ho thwe ebile ho a hlaloswa ho thwe itse Jesu a feta a bona monna e seleng a tswalwa e le sefofu fela utlwa barutuwa ba hae ha ba botsa potso gore ko utlwa potso ya barutuwa ba morena Jesu e re Rabi ha o se o le tje ke mang ya entseng phoso a ke motho eo kore potso ena ka dinako tsohle ke re e ntshwarisa modikwadikwane batho bana kapo mona ho hlakisitswe hore motho ena o hlaha a sentse a foufetse a sentse a sa bona jwale potso ya bona ere ebe motho eo ebe ke yena e ntseng sebe hore a foufale as senseless to me as it gets hore na e tla re motho a hlahile e le sefofu ebe ho thwe tsena tse mo etsahallang di mo etsahalla hobane e le yena a entseng letho tjhe ka mora mono ho thwe mohlomong kapa ke batswadi ba hae Jesu Kreste o a hlalosa mono o a ba araba o re no tjhe ha ho jwalo ha se yena a entseng phoso ha o bile ha ona le ya entseng phoso ho bona empa sena morena Modimo a se dumelletse hore se etsahale hore lebitso la Modimo le tle le tlotliswe hore Modimo a tle a itlotlise ka yena hore mesebetsi ya Modimo e tle e bonahale ho yena moye motle ntho ena o tla utlwa le wena hore it is something that one can associate with e re ke hle ke e kopanye ka kotloloho le pali e re qetang ho bolella yona ka pali ene ke reng e nqholoditse ya ausi ena wa Maseru eo a neng a le monyane haholo di robedi eo a bontshang hore batswadi ba hae ba ne ba na le hona ka nako eno o ne a le blessed o ne a le hantle empa dintho tsa fetoha fela ka tsela e sa utlwahaleng for a good 10 years to 11 years gore a phela bophelo bo seng monate ho hang
ka nako nngwe wa ipotsa mme o na bontsha le yena rona ipotsa hore ha o Morena Modimo ha o nna ha ona mohlang ke tlang ho loka ho tlang ho etsahala dintho tse ntle ho nna empa ke bone hore qetellong ya letsatsi ha se a bona ka tsela eo Morena Modimo a seng a mo hlohonolofaditse ka teng a seng a bona bophelo ba hae bo seng bo le ka tsela eo bo leng ka teng a se a na le kgona ho feta pele in fact a bontsha hore le bana bao ba lelapa leo le a nang ho la bona they pretty much amounted to nothing, at least in my understanding. Mme ke ene a tlileng ho feta bohle o ne a pata boena o siya eo ka tjhelete tsa hae eo ya holetseng habo fela ba ntse ba sa mo rate jwalo. Jwale o bona ka mokgwa o Morena Modimo a itlotlisitseng qetellong ya letsatsi ka bophelo ba ena kgaitsedi ya rona. O bona the way Morena Modimo a itlotlisitseng ka bophelo ba hae mme potso e tshwanang e ka botswa ho yena kapa ho wena bophelong ba hao ha re qale ka yena hore na motho ya lemo di-80 ho ka hla hwa thwe na Morena Modimo o mo otlile hakalo kapa o mo file bophelo bona hobane hona le phoso ya e entseng kapa hona le batswadi ba hae hona le phoso ba e entseng ba sentse ba hlokafetse le ha ene ba ke kotlo ya ho hlokahala e sentse le yona empa ya hore jwale le yena a tle a phile bophelo bo tjena it is unlikely hore ebe ho no ho otlwa yena kapa ho no ho otlwa mesebetsi ya batswadi ba hae. Nna ke bona e na le parallel kapo ikamahanya haholo le pale ena re qetang ho ithuta yona hore qetellong ya letsatsi what is very clear seo re kekeng ra hanana le sona ke hore Morena Modimo o qetelletse a itlotlisitse ka bophelo ba ena ausi wa rona ka bokgaitseding ya Mohiye motle ditaba tsena ha se ditaba tse ntjha o ka associate le tsona le wena mohlomong bophelong ba hao hore na dintho tse ding ka nako nngwe o bona fela batho ba bang bona e kare ba atleha kapo ntho e itseng yona e hlahela nna fela batho ba bang bona ha di ba hlahele ebe ka nako nngwe ke ntho e ke entseng ho ka etsahala ka nako nngwe ho na le ntho e entseng empa ke re ka nako nngwe o hlokomele hore ke hobane Morena Modimo a batla ho itlotlisa ka bophelo ba hao. Ke se ke ile nna ka e bona le nna bophelong ba ka nthwene eo ke dulang ke botsa Morena Modimo dikgwedi dibeke ha o Morena Modimo ebe ke se ke o sitetswe ho le ho kakang hore ebe ke fihletse moo bophelo ba ka bo leng tjena empa ha ke ntse ke bala mangolo ke ithuta jwale ke sheba le bophelo ba monna ka Njobo eo le yena Morena Modimo a ileng a etsa seo a se entse hore fela lebitso la hae le tle le tlotliswe. Dumella Morena Modimo he bophelong ba hao Mohiye motle a itlotlise ka bophelo ba hao. Jwalo ka Jobo ha o hopola hore Jobo o ne ntse a le well off Jobo e ne le morui e le morui a na le lelapa a na le mosadi a na le bana la diphoofolo a hafa ka nkatana empa Morena Modimo a ba bitsa diabolosi a iphetela ka tsela e ikela kwa ela o ntso re ho etsahala bang o tswa kae hai hodimo le tlase le hodimo lefatshe ha ke tseketsa taba tsa ka o ile ka bona moshana heso mo ya bitswang Jobo jwale mohlomong le wena Morena Modimo o ile a ka bitsa diabolosi a re a go sheba moshana heso sehiso ke ena kapo thapelo ke ena kapo mmamojela ke ena o ko wa ko mo shebe o bona o le jwang o bona a le jwang a o mo sheba ha ke a bona o atlehile haholo Satane ha arabela tabeng tsane tsa Jobo o atlehile haholo wa mmona fela ke re ko bane motshireleditse ka baka la hobane motshireleditse ha o ka mo tlohella fela o tlosa ditshireletso tsena fela o tla mo o tla ntseba hantle le wena le yena le tla ntseba Modimo ga e tswela pele tlo bone yenwa he ke se ke tshepile ka yena ka nako nngwe Morena Modimo ke hobane a o tshepetse hore wena o tla feta o tla hlola mathateng ana a ipoleletse hore ke tla ba le yena motho ena o sa ile a nna ntshepa dilemo tsena kaofela o ntse a ntshepa ha ke dumele kapa ha ke bone lebaka la ho dumela hore kgetlong le ha mathata a hlwa manolo o tla ntlahla kapa o tla ngwaka ke hopola mosadi wa Jobo a re curse God and die Jobo a re le ha o ka ba wa thwe a re nkampa ka dula thotobolo a re thotobolo e ka mpa ba yaka jwale bophelong ba Jobo ya ba Modimo o qetella a itlotlisitse ka yena Satane ya ba o le fela ya ba o mo hlaka mona o bolaya hona o nka hona o ja hona kore ke ntse ke nahana hape o tsebele ka bophelo ba kgaitsedi ene ya rona bona bo ke buileng ka bona hore ya ba le ditjhelete tsa hae
tseo ne tlameha hore e be di mo isa sekolong ya ba di a jowa le mohlang a ne a iphumanetse tjhelete ka ho e nka kae ke hopola a hlalosa moo kapo e ne le yona ya manpower e tswile a sa bontsha hore ka nnete ke ile ka leboha ausi ya ileng a re thusa nako ena kaofela ba hei tjhelete ya manpower e tlameha e tlile ho rona ho etsahala jwang a re le kgale kore le the little that she had kutlwisisong ya even the little she had ya neng a kgona ho ne ba batla ho e nka jwale ke hopola Jobo le yena hore ya ba jwale dintho tsena kaofela di a nkuwa di a tsamaya di a tloswa bonneteng ba letsatsi a itshalla le yena fela le bophelo ba hae kore ha ke bona ditaba tsa eno ausi wa rona ke bona ditaba tsa Jobo hantle ke bona ditaba tsena tsene di etsetse monna enwa wa sefofu mona ya neng a hlahile a le sefofu fela e se hobane hona le letho leo a le entseng Jobo ho ne a sena letho leo a le entseng in fact he was actually being righteous empa o bona ho ditaba tsena kaofela tshwano yeo e le nngwe ya ditaba tsa Modimo ya hore ya ba morena Modimo ka mora hore Satane a hlahe jwale a bontshitse ho hlakile hore o feitse hore a tlose lerato la Modimo ho batho bana ba bararo bana ba ntse ke bua ka bona ya ba jwale morena Modimo o qala jwale a ba hlohonolofatsa sefofu sena a etsa hore se bone that was the everything to him. Remember, this person had not seen with his own eyes before. But yaba jwale o bona a hlohonolofetse yaba ba mo nka mo isa ka mona ba mo isa kwana ka tla kena ho tsona tseno fela ya ba ontsa re fela nna ke tsotelle ke tseba fela hore ke ne ke le sefofu yaba ke a bona. That to me is everything. Jobo yaba morena Modimo o a mo atlisa ho feta pele ho feta ka moo a neng ka teng pele mme le ha ke ntse ke ithuta le ditaba tsa kgaitsedi ena ya rona ya ntse a bua ka tsona ho Facebook mona ke ithutile hore o se a hlohonolofetse bophelong ba hae e se e le ngaka ha a sa hloka letho o na le lelapa le mo ratang o na le bana ba hae ba mo ratang ebile o sa bile a iphumane ka pelong ya hae hore a tshwarela. What a blessing. What a blessing. Mme ditaba tsa hae wa di utlwa mono hore ke ditaba tseo e ka bang fela tsa morena Modimo ha gona ye mong hape ya neng a ka mo phahamisa ho feta boemong bona ba leng ho bona. Mohiye motle ditaba tsena di re fela le ha o le mathateng a mangata le ha go le hope ka nako nngwe o tla fumana hore ha o tsebe na ntho tsena ke hobaneng di etsahalla wena hobaneng nna hobaneng ha ka lekane ka nako nngwe o hlokomela hore ke hobane morena Modimo a itlotlisa ka bophelo ba hao kapo a batla ho tla itlotlisa ka bophelo ba hao mme ke nako ya hore o tshwarelle o tiye tumelong ka nako eo hore batle ba bone jwale ha itlotlisa ka wena hore tumelo ena e sale o e tshwere o na le yona ke tumelo ho Modimo o phelang ho Modimo o matla ohle. Dumella morena Modimo a itlotlise ka bophelo ba hae kapo ho thwe e le hore morena Modimo a etse mesebetsi ya Modimo e tle e bonahale ho wena. Ke karolo ya rona ya pele ya thuto ena. Karolo ya bobedi ke ena ya ha jwale sefofu sena se bona o nahana hore ka ba batho ba tla o thabela thapelo hobane jwale o se o atlehile seiso kapa kwantlane hobane jwale o se o atlehile business ya hao ya sebetsa Mofokeng o nahana jwale batho ba tla re he ntate Molefi wa tseba go etsa he re thabile ha kae business ena ya hao re bone hore ntse e tla ka re ya sokosokola ka nnete ke ena ya phama ka nako nngwe o fumane hore motho ya neng a sena bana kgetlo lena o se o na le bana morena Modimo o sa o hlonolofaditse ka mahlonolo ano a bana ba bileng ba nang le kelello ba hotse dintho tsena kaofela kapo ena kgaitsedi ene ya rona eo ke ntseng ke bua ka yona ke enwa o se a hlohonolofetse jwale o se a na le bana o se a ena le tjhelete o se a ena le ba mo ratang o fumane hore ha se bohle ba thabetseng boemo bona ba hao e re ke hopole ka ba ka hopola pali e nngwe eo ke katang ho e bala haufinyane ya ausi e mong Gauteng mona eo ho thweng mosebetsi wa hae ke ho ba a cashier ya petrol station ho thwe
o ne a tsamaya ka thata ho tloha hae mo a dulang ho tla mosebetsing ka dinako tsohle, mme a labalabela ka dinako tsohle ho ba le tjhelete. O na go le tjhelete e ngata fela ho thwe o ne a itima hore fela o ne a seifa hore fela kore a itlama malamasesane hore a seifele ho fumana koloi ena. A nka tjhelete e ngata ene a seifileng, a kopana le loan, ba bona hore ke motho a tshepahalang, ba mo fa tjhelete a reka koloi. Ha se le koloi eo thweng e kgolo e ntjha, ke koloi tsa bo di-3 million kapo even a million. Ke koloi e hantle ya ausi enana e rekile ya boleng bo nepahetseng bo neng a bo kgona. Ho thwe ha a fihla e paka petrol stationeng mono mo a sebetsang teng, basebetsi mmoho ba didietsa ba thabile, helang ausi manyamanyane, hela e ba tseba morena Modimo a o hlolofa, e tsatsing lena jwale o tletse hodimo, he taba tsa hao di ntle. Ho thwe ya ba boss ya hae kapa ya mo sebeletsang ya ba o shebile nthwena, jwale ya ba o ntse a nyonya fela, o ntse a nyonya fela. Ho na le hore a thabele motho enwa a je Modimo o hlonolofaditse, ho thwe jwale ya ba taba ena ya mo bakela bothata. He wena o nka tjhelete ka eo wa fota koloi, a hlalosa taba tsa tlisa di-bank account tsa hao, bona ha e se bontse utswa tjhelete ya mosebetsing. A phetliswa di-bank account, a phetliswa hona, a netefatswa hore o nkile di-loan. Fela ke re le ka mora hore a etse dintho tseo, a itlhalose ka thata hakalo hore no, ke e sebeleditse tjhelete ena, ke nkile loan. Ho thwe ya ba monga hae ntse batla ho mo tebela kapa o mo etsa hore khona haeba o so kgona ho reka makoloi jwale, ha wa tlameha ho sebetsa o le cashier, ka nna ba ile re sa o tshepela bo cashier, tsamaya o sebetsa di-petrol-eng kwana o tshela di-petrol. A re no, ha ke ya hirwa mona ho tla tshela di-petrol, o hirile mona ke le cashier ebile ha ke etsa letho. Ho thwe ya ba taba ena e ba taba e kgolo, a qetella a be wa bo di-leafing tsa bo ra-investigate ho fumana ho sena letho. Boss ya hae dula e mo hwaka nako ena kaofela, wena o so bile nthwena ya ka ya fodang dikoloi. A ko nahane fela mohiye motle hore motho ke ena o sebeditse ka thata, morena Modimo o qeteletse a mo hlohonolofaditse, bophelo ba hae bo le betere, bo atleng. Le koloi e rekileng ha ke dumele e le mofuta wa koloi eo ena boss ya hae a ownang petrol station a na ka e kganna. Ke sure a kganna koloi, o kganna koloi tse kgolo ho feta mona, tse turu ho feta, fela o nyatsa ho bona fela enwa wa cashier a na le hona kapo a fetola bophelo ba hae, Modimo a mo atlehisa bophelong ba hae. E se e le yona kgantho ena. Ke tsona taba tseo re shebaneng le tsona mona mohiye motle. Sefofu sena ke kgale se sa bone bophelo ba hae kaofela. Ha ke re e bale temane ya 8 ho thwe ba isaneng le yena ba re ho yena hae khona na eo a se mo kopa ole ho emang seterateng moo ho dula ntse re batla tjhelete. A ko utlwehle, ha se mo kopa ole ba re na eno ha se yaneng a dula a kopa na. Ba bang ba re ha khona na e ka re ke yena o tshwana le yena, empa no nna ke nna e fela e le nna. Ho na le hore baahisane ba hae, batho ba phetseng ba bone bophelo ba hae, tshokolo ya hae kaofela, nako ena kaofela, ba o thabele wena mmasemanyamanyane hobane o so na le koloi, ba o thabele wena sefofu hore o so o bona, ba o thabele wena mmanyeo hore o so fumane ditlhapiso tsa ho etsa PhD, ba o thabele hore o so le sekolong se seholo sa setjhaba, o pasitse di-exam tsa hae, jwale e be ntse ba o tsunya-tsunya. Ba o thabela hore o so na le ngwana, ba o thabela hore ngwana ha o pasitse. Dintle tse ngata tsena tse ntse di etsahala maphelong a hao. O fumana hore bana ba o ntso nahana hore ba o rata, ba dutseng pela hao, bao e leng basebetsi mmoho le wena, bao e leng bana beno, bao e leng baahisane le wena, le bakereki le wena. Mohiya motle ke batla ho etsa le bakereki le wena, ba o tsekise fela hore a tsatsing lena o bonahala jwale Sehiso o sa bonahala a tjhentjha dithae sabata se seng le se seng. Maobane sabata se fetile ona fa se thae e kgubedu kgetlo lena e brown e putso, motho o sana le tjhelete na kona. He ha re tlameha re sort out motho. Ho na le hore re morena a mo atlehisa, jwale ntja ena e se tjhentjha thae sabata le sabata. Somebody o bona ntho eo tlamehang hore e be tlotliso ho wena kapa eo morena Modimo a o atlehisitseng, a o tlotlisitseng ka yona, a o fetotseng bophelo ba hao ka wena, e tlamehang e be a blessing, tlhonolofatso, ba e bona e le thohako ho bona batho ba pela hao mona. Ke bana ba mo botsa ba he wena ha se wena o ntse a qala ditjhelete mo, ha se wena ke yena wa ikarabella. Bona mohiye motle ha re ntse re tswela pele ka ditaba tsena, ba qetella ba mmotsa
ba re fela o qetella o bona jwang hona le hore we don't care how you see, we really don't care, but whoever you met or whatever you met, ga gorisa Morena Modimo ka ena hobane he o sokotse go bone ngwana mme go tloa bonyenyaneng ba hao bosieng ba hao sa bone. No, jwale ba mo tsunyatse ko ba mo kenya monwana hohle mona ka hanong ka ditsebeng ka morao ka mahafing kore ba mo tsunyatse ba mo etsa tjena. Hela wena o bone jwale ke mang o bone a araba ke Morena Jesu, o mpontshe ntloditse ka seretsang ke tsa tjena ba mo isa ho Bafarisi same thing. O bile o lokiseditswe ka Sabata jwale eno bile ke o sele yena ke o sele eno o ntso tsamaya le batho ba se wena o ntso tsamaya le batho ba sele ba seng ba etsa go bone jwale morao ngwe a ko nahane hle. Empa ya re ba le 18 mono o tlo utlwa ditaba tse bohloko, empa Bajuda ha ba ka ba dumela hobane o na foufetse, mme a bile a bona ho fihlela ho bitswa batswadi ba hae, ho qetella ho se ho bitswa le batswadi ba hae, mme batswadi ba hae ba bolela ba ho fela ho le jwalo, ho fela ho le jwalo, motho ena o hlahile a foufetse, o ne a tswaletswe lefofu. Batswadi ba hae ba re re a tseba ena ke morwa rona o fela a hlahile a ile a foufetse, empa ha ile ka mokgwa wa bonang ka ona ka nnete ha re o tsebe, le ya mo tutubolotseng mahlo ha re mo tsebe, mmotseng le yena o se a na le dilemo o tla ikarabella. Mohiye motle ke theotheola pace wela ke fihla ke re wa tseba lefatshe ke ntho e kgopo ha o ithuta ka ditaba tsa motho yo, hore ha ile mona jwale o tlameha hore ebe you celebrate the blessings tsa Morena Modimo, ditlhonolofatso tsa Morena Modimo. Batho ba tla ho wena ba tlo thaba le wena, kapo batho ba tlo lebohisa. Wa tseba ka Sesotho re tla re tlo lebohisa ngwana mme, mokete wa teboho, re tlo lebohisa hobane ngwana ha o pasitse ka sekolong se seholo sa setjhaba, re tlo lebohisa hobane o ke mona o fumane molekano na le monna, re tlo lebohisa hobane o fumane ngwana. Fela morao tjena Mohiye motle ditaba di se di etsahala ka yona tsela ena yeo, tlhonolofatso yeo nang le yona e se e ba sekgobo seo jwale o kenang kgotla ka sona. This person o qetella a le kgotla a ikarabella ho thwe hobane o so le dilemo. Mohiye motle tseba hore o tlameha hore o ikarabelle tumelong eo nang le yona ya Morena Jesu. He thapelo e ne le motho a nwang jwala ka mokgwa o makatsanang, he thapelo ka diteretse, he thapelo o na le tjena, he o na le tjena, he mang o na le tjena, ra o tseba o le tjena. Jwale morao sena o so le tjena, o so o tlameha ho ikarabella hore batho ba Morena ya ba ke teana le Morena Jesu, Morena Jesu a mphuthollela tseo ke neng ke sa di tsebe, a ntlhonolofatsa ka tsela ena. Mohiya motle sehloho sa rona se re fela ka ha o so le moholo, so na le pasa, be ready ho ikarabella ka tumelo eo o nang le yona, hore na hobaneng o na le yona. Mme motho ena ke ena o ile a araba ba ka re ba etsa Morena Jesu ntho e mpe, ya ba o eme fela o ntsa le kgale o bua ka eo a ntlhonolofaditseng a ntutubolotseng mahlo, ena yena ha se ntho e mpe ena, ke tsamaya le yena. Ke ka hoo ha o bala ho tloha ho temane ya 35 mane moo Jesu a ile a tla ho yena a bua le yena a re ya ga ha mo fumana ho yena, na o dumela ho mora wa Modimo na? A araba a re ke mang Morena, ke tle ke dumele ho yena. Jesu a ho yena o mmone, mme ebile ke yena ya buang le wena. Ya ba hore ke a dumela Morena, ke a mo kgumamela, ko ya ba ntho e bonolo fela. A ne a mo defendile pele kore sefofu sena had to defend Jesus first, a bile a sa mo tsebe hobane fela ka mahlo a hae o ne a bone mesebetsi ya hae bophelong ba hae. A re ha ke tsebe matla a motho enwa mo a tswang teng, ha ke tsebe na motho enwa na kwa ho kae, o na hlaha kae a ya ho kae, fela ke le jwetsa hore enwa yena ke motho ya lokileng hobane ke a tseba ke hlahile ke le sefofu, ke bona tje ka baka la motho. Ya ba o arabela taba tsa tumelo ya hae. Kore ke ntho e bohloko haholo ha o iphumana o tlameha
ho arabela the blessings that you got. O nahana batho ba o thabela ba thabela dintho tseo nang le tsona tseo etsahalang. Athe batho bana ka nako ena kaofela ho a bonahala hore ba ne ba thabetse boemo bona bo no ntse o le ho bona. Wa tseba ka nako e nngwe batho wa fumana hore ba o thusa. Ke hopola moruti e mong wa ka ntate moruti Maseko a re ka nako e nngwe o ka bona batho ebile hona ha o le sefofu tjena le bona ba tsamayang ba o tshwara ka letsoho ba o isa ba o emisa tseleng ba o kopisa ba o thusa ho kopa ditjhelete ba o etsa jwang ba tsamaya ba o hlapisa ba o apesa ba o tshedisa tsela. O nahana hore ke bona ba o tsotela. Nako e nngwe o ka tloha fumana hore bona baahisane bana ha e le hantle no ha se bona. O fumana hore motho o ntsa o etsa jwalo athe o thabetse hona ha o le sekepesele. Wa tseba hona le batho ba thabelang bokepesele ba rona. O fumana hore motho enwa ha batle ho hang ha o atleha. O rata hona ha o ntse o kopa jwalo ka fofuseng. Ha se wena a ntse a kopa mo jwale ba o bitsa le ka dintho tseo no le tsona. Hela we ha se wena wa le tawa mo. Ha ke sa le letawa ke teane le Jesu, ha ke sa etsa ntho tsena. Haebo ha se wena nyeo le fetwa ngwanana le fetwa mo e sale a fetwa mo a sa nyale. Ne ke le fetwa ka nako ke se ke nyetswe ke morena Jesu ile a ntlhonolofatsa. Hela ha se wena a tsamayang ka maoto mo o paila ka o matha ka mabatha. O so le koloi ne ke le mabatha ke matha ka maoto ka nako e. Hona jwale morena Modimo sa ntlhonolofaditse ke na le koloi. Jwale ba o bitse yena ntho eno o no le motenya o le mpadikana Molex kapa o so jile dintho tse so sebedisitse di-herbal medicine tsa Molex o so le mokana mmeleng o so le kana ntse ba o bitsa Mafete. Ha se wena Mafete we hela wena Mafete. Ha se wena ha ke sa le Mafete batho ba morena Modimo o sa ntlhonolofaditse ha ke sa le mono. O fumane hore batho bana bao o neng o nahana hore ba o tsotela ba o thusa ba dula ba o fa tjhelete seterateng ba dula ba o nka ba o tsamaisa ba ne ba thabetse bona bokepesele bono yona ntho eno eo no le ho yona. Kore hona le hore ha o bala buka mohlolo ne ke shebile ntho yane ya buka ya Mareka kgaolo ya 822 moo sefofu sena se nkwang ke metswalle ya sona metswalle ene ya fofu sena ba mo nka ba mo isa ho Jesu wa re Jesu re kopa o tutubolle motho wa rona bao ke metswalle ya nnete ke metswalle ya hloya kgomo yo tlameha wa boloke hobane ba o bolella hore ba re ha re rate boemo bo yena motswalle wa rona a leng ho bona nako ena kaofela ha bone o a sokola bophelong ba ke nnete ga mo thusa fela. Wouldn't it be nice ha le yena a ka ba restored a ka bona a tshwana le rona mme ba labalabela hore a be hantle mme ba bile ba actiona ka diketso tsa bona ba etsa ntho ba mo isa ho motho a tla mo fodisa. Bana ba kgaolo ena ya Johanne 9 ba ne ba mo ratile hona le sefofu bana ebile o tlo bone hore jwale ke ba mofuta bana batho butle ke ne ke batla ke etse tjena pele ke kwala ba bile ba mo rohaka ko ga ko shebe mona verse 26 mona ya kgaolo ya 9 ya ba boela ba ho yena o ile wa etsa ena o tutubolotswe mahlo a hao jwa o tsebe ntho ena kgale ya araba ke mona mo a bileng a e pheta ntho ena a tjhong jwala gatjhe ona le ntho le mpatlang nyao ke se ke le boleletse mme ha le ya ka la mamena na taba e le boetse le rata ho utlwa ka baka gore ba rata ho ha ba ntse ba botsa kapo ba utlwa taba ena ya hore no he was a beggar he was blind ba mo ratile ha le jwalo na le lona le rata wa ba rutwa ba hae 28 jwalo ba mo rohaka ba re ke wena o le morutwa wa hae gona ga ba rutwa ba moshe. Not only that go hle ba mo hlapaotse ha o ya verse 34 mane hape ba mo aga ba re o tswaletse dibeng ka go wena ha ile hantle o sebe ka go re ba o tswetse o le sefofu gale ntho e sele ampe wena o mo etsa dibe a fetang botle kaofela mme o ka hla wa re ruta e nna ka ditaba tsa Modimo ya ba mo lelekela all of these things. Motho ena ha ine le sefofu o ne a nkwa o ne a sa tsotelle a sa rohakwe tjena a sa bue hampe tjena ka yena ha ine le sefofu. Once he got blessings hang fela ha hlonolofa ya ba o tlameha ho ikarabela ha ngwana mme o sona le pasa araba he. Why should I be answering dipotso tse kang tse ke re hakwa hobane fela morena Modimo o ntlhonolofaditse
ao lefatshe ke ntho e kgopong mohi e motle. Nna ke itjwe ke o bolella fela gore mohi e motle wena tsitlalla tumelong ya Morena Modimo. Tsitlalla tumelong eo o nang le yona, o dule o ntso o arabela ye mong le ye mong for the faith that is within you. Bibele e tjho jwalo hore o dule o na le karabo bakeng sa go motho e mong le e mong for tumelo e ne e ka gare go yena. Ba tla o bitsa mabitso a mabe, he wena Mafete ga ke sa le Mafete, he wena Letau ga ke sa le Letau, he wena Taso ga ke sa le Taso ke na le koloi. Morena Modimo ntlhogo, he wena Sefofu, he wena eng, he wena Segole, he wena eng. Lefatshe le tla dula le o etsa jalo, wena dula o tsitlalletse tumelong, o na le karabo go efa ye mong le ye mong ya o botsang ha gore na tumelo o nang le yona e tswa kae. Be ready gore o ikarabelle tumelo e ne o nang le yona. Thego ya rona letsatsi lena mohi e motle e fella ona mona. Ne ke lebeletse go tla ba khutshwanyane empa ke ena e qeteletse le telele, mme ke se ke kopa leng inele matsogo metsing. Ha re fihlile mona mohi e motle, re fihlile qetellong ya thego ya rona letsatsi lena. E se ka o hlohonolofetse ke ditaba tse re ithutileng nna le wena letsatsing lena. E se ka Morena Modimo a ka dula re thusa gore dintho tsena we ponder on them, re dula re nagana ka tsona, di re matlafatse, di re tiise tumelong, di re atametse le go Morena Modimo ka dinako tsohle. Ha re rapeleng, ha re kwala. Ntate ya halelang, ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, ke ona bana re inama ho wena Jesu. Bonabeleng ba maoto a hao hoseng hona wa letsatsi, re o leboha Jehova ka thuto e matla ena eo re fileng yona, moo e bang re buile hampe, moo e bang re nahanne hampe ha re a utlwisisa ditaba tseo no batla hore re di utlwe ka teng. Jehova re kopa o tlo re thuse dintho tseo di tle di dule hantle ka tsela eo wena o batlang di be ka teng, di be di fetole le maphelo a rona, di re tiise tumelong ka tsela eo wena o ratang hore re tie tumelong ka yona. Qetellong ya letsatsi re tle re go bile molemo hore re la ka ka nako ena re tla tla ithuta ka wena Jesu Kriste. Dula o tataisa maphelo a rona ka dinako tsohle ho fihlela wena o tla Jesu o tlo re lata hape o re isa haele hodimong. Ka Jesu Kriste Morena le Moleki wa rona re a rapela. Amen. Mohi e motle, ha re le mona he re se re fihletse pheletsong ya thuto ya rona letsatsi lena. Ke tshepa hore o hlohonolofetse ka tsela eo le nna ke hlohonolofetseng ka teng. E re ha ke le mona he mothating ona, ke tle ke lebohe ba ntseng ke sebetsa le bona, basebetsi mmoho le nna e leng kgaitsedi ya rona mme Mmamojela Sebala wa Mokwena. Ke lebohe motlong yane wa haeso wa Matlame mane, ntate Seiso wa Mokuditi wa Mpholle, jwale le motlokwa ena wa heso ena wa lekejane banna, monna ena wa heso ene ke mo ratang, ntate Moribe le Thapa. Bana beso ke le rata haholo bana beso, ke leboha tshehetso eo le ntseng le re fa yona, eo re tshwereng mmoho mosebetsi ona le lona ka teng. Ho fihlela nako e tlang, mohi e motle ha re teana ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang, ya reng ho wena e tshweu kgotso ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo a Letete, ke Letete la Mohale, ke Mohale wa Mokgatjhane, ke Mokgatjhane wa Pete. Hai phaphathwe.